N ka ɲanta tuwaabu karoo ma tili 10 fee. N ka ɲanta 13. 13 fee, tuwaabu karoo tili 13 fee. Tuwaabu karoo meŋ keta November ti. Ka naa n na waati niŋ waati kacaa meŋ ka naa le kaŋ ka bo naŋ USTV. Naata wo le la kotenke ka naa n niŋ baadiŋolu ye kacaa bundaa la meŋ ye a loŋ ko bundaa kummaa baa, inshallah, Alamaa Ala ye somanti a bee ma. Yoo, bari janniŋ n be duŋ na kacaa kono, n na luntaŋolu mennu be n fee jaŋ, n si waatoo dii i la, n niŋ i baadiŋolu kontoŋ. Yoo, foloo foloo, wo lemu Docteur Umar Faba Jite, wo le be bulubaa karoo la teŋ. Aniŋ Sheikh Ali Alamin Cham, wo le be mara karoo la. Yoo, n si waatoo dii i la, n niŋ baadiŋolu ye ɲoo kontoŋ foloo, n si naa duŋ kacaa kono, inshallahu taala. A to a foloo bulubaa la, Docteur Umar Jite, tafaddal mashkura. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد صلى الله عليه وعلى آله وعلى صحابته الطيبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. N na Ala tentoo koolaa, tentoo muumee be Ala miŋ ye, wo koolaa ka sali kiilaa ma sallallahu alayhi wa sallam, kiilaa miŋ ye yaamari ko n si sali a ma, niŋ tuma wo tuma ŋa a too moyi. Alamaa Ala tallaa neema la a ma, a niŋ a la saahiboolu, a niŋ a la dimbaayaalu, a niŋ a la diinoo faasaalaalu niŋ a koyindilaalu, a niŋ a mantoo minnu sonta a la kiilaayaa la, i bulata a nooma, fo saayaa ye i tarandi, aniŋ minnu be wolu noo kaŋ. Wo bee koolaa m be baadiŋ lamoyirilaalu bee kontoŋ na bankoo karoo bee la, ɲiŋ sarakaŋo be futa la daa wo daa, ka a fo i bee ye ko assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Faama baa koolaa ka naa programoo tentendi ŋa miŋ dati nuŋ jaŋ kooma, ka fureŋ na Alfa Baa fee Sheikh Sharif Baro, television to miŋ ye a loŋ i ka a fo QSTV. Amin Cham, ka naa ka kacaa n na diinoo kuwo la, Ala ye n daa miŋ kamma, ka a kata fanaŋ ka n faŋ tafu diinoo la, a niŋ daliiloolu la, من كتاب الله ومن سنة رسول الله عليه الصلاة والسلام, ka n faŋ lafaa londoo la fanaŋ. N be kuma wo kuma fo la, ŋa a loo londoo kaŋ. Ŋa tara moolu fanalu fee minnu be i la kumoolu loo la londoo kaŋ. I si a je a si ke maakoyilaa ti duniyaa kuntoo to, a si maakoyi laakira bajonkoo to. Ɲiŋ ne mu kundiŋ ti, n be miŋ tambindi la programoo ɲiŋ ɲaatiliŋo na, n be lamoyirilaa ɲimmaalu bee kontoŋ na, n be programoo ɲiŋ tambindirilaa ɲiŋ kontoŋ na Sheikh Sharif, aniŋ n na Alfa Baa miŋ be n fee jaŋ Sheikh Ali, n be a fo la bee ye ko assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baraka baake, Docteur. Saayiŋ n si maayikoo dii n na Alfa la Sheikh Ali Cham aniŋ baadiŋolu ye. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ka Ala tentu subhanahu wa ta'ala, ka sali kiilaa ma sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wo koolaa lamoyirilaalu, juubeerilaalu, ka i bee bisimilla programoo to. Ka Ala daadaa subhanahu wa ta'ala fo a si n ke moo ti meŋ ka kumoo moyi, i ka bula kendemaa nooma. N be a fo la i bee ko, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, ɲiŋ kontondiri kendoo koolaa n na Alfa Baa foloo la karoo la, silaŋ n si naa duŋ kacaa to. Bii n be bundaa meŋ maa la, bundaa kummaa baa, wo le mu futuwo bundaa ti. N bee be a loŋ na ɲaameŋ futuwo, ate mu Ala batoo le ti. Aduŋ hadamadiŋyaa la ye siyaa niŋ a maŋ ke futuwo ti. Yoo, moo maŋ naa ɲaŋ na a la sila koteŋ na ɲiŋ duniyaa kono meŋ maŋ ke futuwo ti. Wo la na futuwo niŋ mooyaa le naata. Kabiriŋ na Adama fo ka naa bii la. Aduŋ Ala batoo le fanaŋ mu, a maŋ ke komeŋ aadoo dammaŋ ne. Yoo, bii n be kacaa la wo bundaa le la, niŋ n na Alfa Baa. Yoo, Sheikh, Docteur, komeŋ a be loŋ ne ɲaameŋ, futuwo mu min sunanil anbiya. Annabiyomoolu meŋ bee tambita, futuwo mu i la taaraŋ siloo le. Yoo, wo to wo bundaa ɲiŋ puru ka feŋ fo wo to, inshallah, n be wo bundaa yele la, ŋa duŋ kacaa kono. Docteur. Baraka Sheikh Sharif, i ye a fo ɲaameŋ, futuwo mu annabiyomoolu la taaraŋ siloo le ti. Wala futuwo mu kendeyaa siloo le ti. Ɲiŋ kamma mooyaa meŋ ye a loŋ ko, Ala la daafeŋolu, daafeŋ baalu a ye minnu daa, Hadamadiŋo be wolu le kono. Niŋ i ye a jiibee Ala la daafeŋ baalu, kolalumoolu ye a yitandi ɲaamiŋ, malaayikoolu le mu aniŋ jinoolu, aniŋ hadamadiŋo. Kontirilaalu faŋolu ka a dati miŋ na, wo lemu hadamadiŋo ti. Woto hadamadiŋo mu daafeŋ baa le ti. Tumaa miŋ na Ala ye a daa, a ye a buuɲaa, a maŋ i diiyaa ko, ولقد كرمنا بني آدم. Wallahi, nte Ala ŋa hadamadiŋolu ŋa i buuɲaa le. Niŋ i ye hadamadiŋo daaɲaa jiibee, i be a loŋ na ko buuɲaa feŋ ne mu a ti. Niŋ i ye a la maakaŋo jiibee bankoo to, a la katakuwo ke nomoɲoo musoo la, meŋ i ka a fo a ye Hawa. Hawa too maŋ naa Qur'aanoo kono, n na kalamutaroo to. Bari a too naata في صحيح السنة. Wo Hawa ɲiŋ, wo keta a la nomoɲoo musoo ti. Ka a yitandi ko a la musoo lemu. Woto saayiŋ jaŋ m be a loŋ na ko biriŋ Ala ko, وخلق منها زوجها. Ala faŋo ne ye a yitandi ko a la futuu musoo lemu. Wo ka a yitandi ko mooyaa datita futuwo le la. A maŋ dati sanaaroo la. A maŋ dati kampaayaa la, a maŋ dati tuluŋ na, a maŋ dati sunkutu niŋ kambaaniyaa la, sunkutiyaa niŋ kambaaniyaa la, bari a loota futuwo le kaŋ. Wo mu asaasoolu ti miŋ moo bee ɲaŋ na ka a loŋ ko mooyaa datita seneyaa le la, mooyaa tambita pour a ye dati noo la, mooyaa tambita a ye dati kosoo la, mooyaa tambita ɲiŋ na ka moo sotondi ko beeyaŋolu ka soto ɲaamiŋ. I si moo ɲininkaa, i la ɲiŋ diŋo, joŋ diŋo mu a ti? A faŋo maŋ a loŋ jumaa le diŋo mu a ti. Ka moo sotondi wo ɲaama, mooyaa buuɲaata wo ye le. Wo saabu la Adama a la nomoɲoo soto wo le ɲaama. Baawo moo te keeriŋ miŋ na seedi. Naata a fo a ye, komi niŋ i salita wo ma, i si ɲaa 20, wo le be ke la futuu naafuloo ɲiŋ. هذا الخبر لا نعلم له أصلا. Bari komi hikaya lem, حكاها عالم من علماء المسلمين. Bari lallumee jamaalu ye a fo. Bari nduŋ miŋ koyita fo a koyita sika ti jee, wo lemu ko Adama la nomoɲoo lemu Hawa ti. Yoo, woto Ala subhanahu wa ta'ala, pour mooyaa ye seneyaa, a ye a dati futuwo la. Woto futuwo nte kampaayaa kuu ti. Baawo Adama lemu hadamadiŋolu bee bembaa ti. Wo le ye a tinna Mandinka kaŋo ka a fo le m bembaa Adama. Wo mu kiliŋ. Fulanjaŋo, i ka a fo annabiyomaa ko hankay annabiyomaa wolu le sinkaŋ. Futuulaalu si a loŋ ko i be m bembaa Adama le sinkaŋ. Futuulaalu si a loŋ ko Ala ye moolu daa fitra miŋ na, wo le moolu ye ɲoo sotondi sila senuŋo la. Itolu be wo le siloo kaŋ. Pour ka moolu susundi futuwo la, baawo moolu lafita pour ka ɲoo wasandi ɲiŋ futuwo kuu la, doo bi jee a responsabilité ɲiŋ, dimbaayaalu samba kuwo bee ke deŋo. Moo doolu bi jee wolu maŋ i kuŋ kiliŋo samba noo, Cheikh Sharif. Musu te i bulu, diŋ te i bulu, bari korita i kuŋ kiliŋo la. Futuwo ɲiŋ mu annabiyomi siloo le ti. Futuwo ɲiŋ mu moo barakamaa siloo le ti. Futuwo mu moo kende siloo le ti. Moo wo moo ye moo sotondi futuwo kono, Cheikh Sharif, a te i jalayi la. I ye diŋo miŋ sotondi futuwo kono, i la i ka ŋa i baa ɲiniŋ ne. Ŋa kuruwo bondi a kunna, alifaalu lelu siita a kunna, ŋa i ɲiniŋ Ala la kumoo le kaŋ aniŋ kiilaa la sunnoo. Wo te ke la kuyaalaa ti wo diŋo ɲiŋ ye de. Aduŋ i ye a fo musu wo musu fanaŋ ye, a te kuyaalaa ye. Bari niŋ i ko diŋ wo diŋ ye ko i baa de, nte ŋa ite soto tuluŋo le la. Ŋa i soto feeyaa le la. I baa, i nene maŋ kuruu firiŋ naa teema. A si sunoo soto, sunoo miŋ, a te ɲina la a la fo janniŋ luŋ miŋ na a be faa la. Nte ka ɲiŋ fo n na diyaamoolu kono ko, niŋ moo wo moo ye i sotondi futuwo kono, a kata niŋ i be miŋ sotondi la, i fanaŋ sotondi futuwo kono. I kana moo sotondi futuwo ye banta. Feŋ wo feŋ ka, a maŋ feŋ wo feŋ ke, bari ite le ye a nondi wo noo ɲiŋ na. Woto Cheikh Sharif, futuwo mu kuu bete le ti, a ɲaŋ na ke la le. Moolu ɲaŋ na ɲoo maakoyi la a la, moolu ɲaŋ na ɲoo wakilindi la a la, moolu mooyaa siyaata, wo mu kiilaa ye wasuraŋo ti yawmal qiyaama. Kiilaa ko alayhi salatu wasalam, تزوجوا الولود الودود. Ali musoolu futuu miŋ mu wuluulaalu ti. I be wo loŋ na ɲaadii le? A fanaŋ kanu, a labaŋo, ali buka naa a labaŋ kanoo la. N si hakkili tu wo to fanaŋ, woto alwaluda, alwaduda. Muŋ ne ye a tinna kiilaa ye ɲiŋ fo? A ko, فإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة. Nte be mantoolu wasuɲooyaa la, ali la siyaa la, ali la siniŋ saama. A naata hadiisa doo to, kiilaa fo alayhi salatu wassalam, a ko niŋ laakara benta, mantoolu be funti la n na, i be siyaa la baake. N be i je la, n be a miira fo n na mantoolu. I be a fo la n ɲe ko ɲiŋ mu هذه أمة موسى. Ɲiŋ mu Muusa la moolu le ti. A ko n si naa jamaa baa je naŋ, i ye a loŋ ko a be siyaariŋ, wolu si funti naŋ, i si a fo n ɲe ko ɲiŋ ne mu i la mantoo ti. Yoo, woto moo wo moo siyaa diina kuwo to aniŋ Ala seewondi kuwo to, wo nte tana ti. Aduŋ siyaa fanaŋ Ala ye moolu, a ye mannoo ke i la, a wasuta i la. واذكروا إذ أنتم قليل فكثركم. Ali i miira tuma meŋ ali be dooyaariŋ, ŋa ali siyandi. Wo bee mu futuwo le ka wolu bee sotondi. أجمعين. Komi ka ali tentu, ka ali nimbaara baake haqiqatan. Misilimeyaa mu kacaa le ti. Misilimeyaa mu ɲoo hakkili bulandoo le ti. Misilimeyaa a kummaayaata baake, Seexo. Ka moo neŋ mu kasi baa le ti. Aduŋ sariya fanaŋ ye a muta wo le ɲaama, kasi le mu. Haqiqatan, woto Isilaamoo le ɲiŋ bee, wo le ntolu londi wo la. Kono doolu mu kasi le ti. Bari moo doolu bi jee i la kasi mutabaliyaa kamma i ka hani Ala, i ka a neŋ, jalla wa ala. Woto diinoo mu kuu baa le ti. Diinoo wo le futuwo fanaŋ samba naŋ. Futuwo, ndeysaan, moolu bi jee ka futuu عادة، تقليدا للناس. Ko je ko be aadoo le mu doroŋ. Nte siita futuwo le, ŋa futuu. I ye a faamu? Bari walla fulaŋ kaari saayiŋ musu fula le be a bulu, n fanaŋ be musu fulanjaŋo taa la le. A ye sabanjaŋo taa, n be sabanjaŋo taa la. Bari ka a ke ko Isilaamoo sotota la ɲaameŋ, tooɲaa, tooɲaa, problème be moolu bulu, yo ne warata. Isilaamoo, a la kuwo bee le tobenta, a bee. Ite dinkiraa tara la jee, i si a fo ko ɲiŋ doo de, jaŋ wo beteyaata, bari ɲiŋ doo, wo maŋ beteyaa, abadan, wo te jee. Niŋ i ye wo je, daa wo daa, ite le ye problème soto. Ite le ye problème soto, bari wo maŋ problème soto. Woto futuwo mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake, baake, baake. Ala si ɲiŋ noo, lonnaalu ye a fo rahimahum, Ala si ɲiŋ noo le, a la londoo to, a la noo to, a ye moolu jiindi jaŋ cip, duniyaa kono jaŋ, moo bee jiina cip. Moo kana moo wuluu. Wallahi. Bari niŋ wo keta, kuu doolu fanaŋ be ke la kuu natoo la. Wallahi. Niŋ moo naata jaŋ wo ɲaama, kuu doolu be ke kuu natoo la. Ala si ɲiŋ noo a ye moo bee ke fankamaa ti. Bari niŋ wo keta, لبغوا في الأرض. Moolu si kawaa, moolu si farati, si tiɲaaroolu ke. Bari niŋ i ye a je ko i ye a loŋ ɲiŋ ne mu i baamaa ti, ɲiŋ ne mu i faamaa ti, ɲiŋ mu i bari ne ti, ɲiŋ mu i kotoo ti, ɲiŋ mu i benkee ti, ɲiŋ mu i nandii ne ti. So muŋ ne woto, futuwo le wo saabu. Woto futuwo mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Moo ka lafi ka fo doo ke, pour ka lafi ka feŋ doo fo, ŋa meŋ fo ite la, a si i miira wo la. Hani a si a meŋ miira Ala kuwo la. Kuu ti meŋ ye a loŋ ko rawabitoo le meŋ ye a loŋ ko sariyaŋo ye a samba naŋ ka a siti moolu dammaa teema. Ɲiŋ kamma la duniyaa baluwo si taa noo buuɲaa niŋ horomoo kono, si taa noo, i ye a faamu, m be horomoo niŋ fanaŋ kono, m maŋ tara keeriŋ ko beewol ka ke ɲaameŋ. Haqiqatan Isilaamoo ye meŋ laandi futuwo la karoo la, kuwolu le meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a juubee, nafaa le be jee a wara baata. Seexoo ye a fo, docteur ye a fo jaŋ saayiŋ ko, annaboolu bee mennu ye n saabaŋ, i bee mu futuulaalu le ti. Muŋ ne ye a tinna ali ye wo ke? I ye a faamu? Tumoo doo niŋ moo doo ye i miira, Ala le ye moo daa wo ɲaama. Komi i ka soo la domoroo le meŋ. I la domoroo, i la miŋo kasita moo kundaa. Bari niŋ i ko kaari buka domoroo ko fereŋ fereŋ, wo mu kasi le ti. Problème be maarii la. Niŋ kaari fanaŋ buka futuu fereŋ fereŋ fereŋ, problème be jee. Nte ka a fo Seexoo, niŋ a tara ko moo meŋ, musoo meŋ ko a buka soŋ futuwo la. Musoo meŋ menta, a maŋ soŋ futuwo la, lanjuroo be jee le. Wallahi. I ma jina lanjuroo, jinoo le be a la, walla jaata kendeyaa le problème soto, walla hakkiloo problème. Bari almuhim, problème be jee. Woto tabiya le mu pour moo ye futuu. Bari kabi a keta tabiya ti, fitra. Fitra le mu, Ala ye moolu daa wo ɲaama. Sey Ala maŋ buloo fanaŋ, a maŋ moolu bula cancaŋ de. A ye moolu siti le. I ye a faamu? Niŋ i be futuwo la, siloo be ɲanta ka taa siloo meŋ na. Bari silaŋ to moolu fo diyaamu fo le jee. Wo siloo ɲiŋ fanaŋ moolu ɲanta saalaa la. Saayiŋ de, saayiŋ niŋ moolu alihaaloo juubee, i niŋ a ye ɲoo loŋ dinkiraa kaari le, i niŋ a ye ɲoo loŋ dinkiraa kaari, ali benta dinkiraa kaari, walla tamasila 15 ali denta taama la doroŋ, ka bo jaŋ ka taa dinkiraa kaari doroŋ, ali ye ɲoo wolo wo le to, ali ye ɲoo loŋ bataa, ali ka diyaamu, ali ye naa futuu. Niŋ i ye wolu futuu, ali maŋ tanka la. Doolu bi jee, wolu la yeloo kono, wolu mu suŋolu le ti. Muŋ na i niŋ meŋ benta motoo kono, i ye a futuu? I ye wo loŋ ne? I niŋ meŋ benta politique kafoo la, alitolu bendi. Ali parti kiliŋ be wo to, ali ka taa campagne la. Wo le ye alitolu londi ɲoo la. Muŋ na i be wo koomoo loŋ noo la? Doolu bi jee, wolu la yeloo kono jeenalaa le mu wo le ti. Niŋ i ye a diŋo futuu, walla a ye futuu a maarii ye, i diŋo be jeena. Fo niŋ Ala ye i tanka. Doolu bi jee, wolu mu suŋo, wolu mu wuloolu le ti. I yeloo le wulu yeloo ti. Fo i ye wuleyaa ke doroŋ. Hani muŋ ne si ke, fo a si wuleyaa. Doolu bi jee, wolu mu janfantoŋolu le ti. I yeloo kono, janfaa le be i yeloo kono. Wallahi, sadaqta. So ɲiŋ bee mu siloo ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata, bari bii moolu, Seexoo, niŋ i ye a je futuwo jamaa fanaŋ ka baŋ. Tooɲaa, tooɲaa, a ka kuyaa de. Duko sariyaŋo siloo meŋ walaŋ pour moolu ye bula a la, ka bula a nooma, ka futuwo ke, a feŋ bee buka taama wo la. So silaŋ niŋ kuu meŋ be wo ɲaama, A sakata. Woto Isilaamoo tooɲaata bayintuloo musilimoolu le ti. Na feŋ wo feŋ ŋa a sitindi Isilaamoo bala, niŋ a keta wo ɲaama, insha, hani janniŋ i ka futuu faŋ, siloo le bi jee i ka bula meŋ nooma. I ye duwaa faŋ siyandi baa, baa, baa ke, ka duwaa siyandi kende ke. Because muŋ ne, hani moo loŋ maŋ diyaa. I si moo zaahiroo loŋ, i maŋ a la baatinoo loŋ. I niŋ moo ka beŋ dinkiraa kiliŋ to, dinkiraa ka meŋ yitandi i la, woto mu kendeyaa le ti. Bayinama kunnoo kono meŋ be jee be woto wo ti. Bari jumaa le wo bee loŋ? Ala subhanahu wa taala. Woto ka wolu fanaŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko ka tambindi, ka duwaa ke baake baake. Wo koolaa m be i saawaŋ kuwolu to, alifaalu, ka wolu fanaŋ ɲininkaa, ka wolu tambindi. Bari bii, wo fanaŋ keta problème ti moo kundaa dinkiraa jamaa to. Ala salama taa joŋ. A baraka baake, Ali. N be meŋ bankee kaŋ, komi Mandinkoolu le ka a fo de, ko i kana yiroo sene a jamboo. Ko ka kaŋ katoo. Iyo, futuwo, wo le be jee. Waati wo waati n ka to a fo la, taaliboolu le faŋ ko i ko, sabu musu kondaa, n ko i ko i si kewo kanu ɲaa wo ɲaa. Kana taa kewo kaŋ daali ka feŋ futuu. Walla i kana i tere niŋ saba i ka a fo i lafita. Ka i ye faŋ na buuɲaa le tiɲaa, aduŋ tuma doo bari wo futuwo faŋ niŋ i be le niŋ kewo ka nafoo yitandi a la, taa niŋ alifaa. I ye diina alifaa juubee, walla jamaa kono alifaa baa juubee, meŋ ye a loŋ ko buuɲaa niŋ horomoo be a la, i ye taa i dente wo ye, wo ye i dente. Sahih. Bari i kana kara kara, a ka wo ɲaama. Ala maa Ala ye sumanta. Amin. Yoo, bundaa kono meŋ mina to, Seex Ali, wo le mu Qur'aanoo aniŋ sunnoo. I ye suusundiroo ke futuwo la. Ka moolu suusundi ka futuwo la. Kiilaa alayhi salatu wasalam la hadiisi jamaa naata a ye moolu suusundi futuwo la, bari a ye keɲaa fanaŋ yitandi jee. Baawo hadiisi doo be jee ko musoo, moo si a futuu noo kuu naani si moo ɲori noo ka taa futuwo kaŋ. Musoo la ɲiiɲaa, musoo la dandoo, musoo la naafuloo. Bari ko meŋ ye a loŋ ko gaɲoo be jee, wo le mu zaati diin. Zaati diin, niŋ i ye wo tomboŋ, i be gaɲee la. Hadiisi doo naata a fo niŋ moo naata le ka a la diinoo naata a ko a ye kono faa, ali a futundi, niŋ wo nte, yoo, wo dinkiraalu, fendiŋ banke wo to Qur'aanoo la suusundiroo futuwo kaŋ, aniŋ kiilaa la sunnaa. Allahumma salli wa sallim. Komi Qur'aanoo be ŋa a la ɲaa, Ala ko fankihu ma taba lakum mina nisai masna wa thulatha wa ruba. Woto mu suusundiroo, Ala ko fankihu mu amroo le ti. Usuliyoolu duŋ ko meŋ fo, al aslu fil amri al wujub. Wa lasilo meŋ be yaamaroo to, niŋ a bota Qur'aanoo to, walla sunnoo to, wo mu waajiboo le. Fo niŋ a tara ko kuu naata meŋ ye a la waajibiyaa yelemandi, wo ka soto le. Ye woto futuwo komi ŋa bundaa fanta baake, bari Qur'aanoo ye suusundiroo ke pour ko moolu ye futuu. Because ɲiŋ kaŋ pour duniyaa moolu ye continuer noo. Fo janniŋ Ala la waatoo be sii la pour duniyaa ye baŋ. Futuwo le be wo ke la noo. Wo le ye a tinna futuwo kummaayaata baake. Kiilaa sallallahu alayhi wasallam hadiisoo le siyaata meŋ ka a ye fo, a be ko, ya ma'shara shabab, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. A ko alitolu fondinkewolu, moo wo moo ye futuwo jokoloo noo, a ko i ye futuu. Niŋ Ala ɲanta bete ite maŋ a noo, walla kuuraŋ ne be i la, walla haaju le be jee, walla i be taama kuu le kunna, misaali fee, i be karaŋ ne kunna, wo ye a tinna i maŋ pare ka futuu saayiŋ. A ko, wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawm. Niŋ moo meŋ ye a loŋ ko lanjuuroo be jee a maŋ futuwo ke noo, wo maa si a faŋ deemaa suŋo la. Fa innahu lahu wija. Fa innahu lahu wija. Woto futuwo mu kuu ti meŋ ko sariyaŋo ye suusundiroo ke a la Qur'aanoo to, hadiisoo to meŋ siyaata baake. Wo le la Isilaamoo maŋ ɲiŋ loŋ de, komi ka a fo ko, misaali fee, nte mu diina moo le ti, n te futuu la. I diina mooyaata ɲaa wo ɲaa, annabiyomoolu, wolu siikoo. Annabiyomoolu futuuta le. Woto Isilaamoo ye moolu suusundi futuu. Kaatu hadamadiŋo mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko, niŋ a tara ko i la hadamadiŋyaa be a ɲaama. Komi ŋa a fo ɲaameŋ komanto, i te domoroo tuu noo la jee. I te jiyo tuu noo la jee. I te siinoo tuu noo la jee. I ye a faamu? Futuwo fanaŋ niidiyaa be jee to, wo fanaŋ i te wo fanaŋ tuu noo la jee to. Wo kamma la, niŋ wo niidiyaa naata, silaŋ sariyaŋo ye siloo meŋ saba naŋ, pour i ye a taamandi a la, a ye ke baraajoo ti, a ye ke alabatoo ti. Niŋ i maŋ wo ke, fo i ye sila doo taa. Woto, Isilaamoo ye suusundi meŋ ke n na futuwo la karoo la, Qur'aanoo la karoo la le baŋ, walla hadiisoo to meŋ ye a loŋ ko siyaata baake, hadiisi doo be faŋ fo jaŋ, kiilaa sallallahu alayhi wasallam ka a koyindi ko, musoolu ka futuu ɲiŋ ko wala. Mais hadiisoo ɲiŋ fanaŋ seno fahamoo doo be jee, fahamoo ka bulu batandi. Ka tunkahul mar'a li arba'a. Komi musoo ka futuu, walla moolu ka musoo futuu ɲiŋ kuu naanoo le saabu la. Doolu ka a miira ko, komi suusundiroo le ko musoo, i si musoo futuu ɲiŋ kuu naanoo. Hani de, a maŋ ke suusundiroo ti de. A ka koyoo le koyi ko moolu feŋ maa minnu ka futuu, i ka futuu ɲiŋ ne saabu la. Doo ka musoo futuu, muŋ ne ka a tinna a ka a futuu? A la ɲiiɲaa. Doo ka musoo futuu, muŋ ne ka a tinna a ka a futuu? A la naafuloo, pour a si tiɲee noo, a la naafuloo. Doo ka musoo futuu, muŋ ne ka a tinna? A la dambee. Doo ka musoo futuu, muŋ ne ka a tinna a ka a futuu? A la diinoo. Bari komi i ye a fo ɲaameŋ, kiilaa sallallahu alayhi wasallam, a ye moolu yaamari moolu la, a ko moolu ye taroo ke diina kewo la. Kaatu niŋ i ye wo ke, woto moolu si gaɲee duniyaa, inshallah gaɲee laakira. Bari niŋ i buloo foota i daa ko, i ye wo doolu taa, wo dammaŋ. Haa, wo mu problème le ti. Kaatu misaali fee, niŋ i ye musoo futuu, a la ɲiiɲaa dammaŋ, ɲiiɲaa doroŋ. Bari a ye deŋ kiliŋ, fula, saba, naani wuluu. Ɲiiɲaa be talaa la le. I ye a faamu? Ala maŋ tanka niŋ accident sotota. A daa boyita. Accident sotota motoo kono. A ɲaa kiliŋo teeta. Muŋ na a maŋ jawoyaa? Saayiŋ ɲiŋ ɲaa meŋ ye a tinna i ye a futuu, silaŋ ɲiŋ ɲaa fele, a ye lanjuloo soto. I ye a faamu? Wala saayiŋ kata silaŋ, a ka juubee le silaŋ. Lanjuloo fele a naata. Niŋ a tara ko bisaawu naafuloo le ye a tinna i ye a futuu, naafuloo fanaŋ niŋ Ala meŋ maŋ taa beŋ, a be a tinna musoo be sarati la i kaŋ. Niŋ Ala meŋ maŋ taa beŋ, naafuloo ye a tinna musoo ye futuu, a be kari hanna le de. I be tara a bulu le. A lafita meŋ na i be wo le ke la, i ye a faamu, niŋ wo nte niŋ i maŋ ke ko ali si lanjuloo soto. Niŋ a tara ko naafuloo le ye a tinna i ye a soto, i ye a futuu, i wo naafuloo banta duŋ. Lanjuloo naata misaali fee, naafuloo kasaarata. I ye a faamu, c'est le problème bi naa le. Niŋ a tara dambee fanaŋ ye a tinna i ye a futuu, dambee kummaata karoo doo la isilaamoo to, bari karoo doo la isilaamoo to dambee maŋ kummayaa. Kaatu niŋ i ye a jiibee, Qur'aanoo kono, wala kaburoo kono, i buka moo ɲininkaa dambee la. Hani a tara ko kaafiri kaari le ye i maarii wuluu. Bari ite ye i bula feŋ ne, i ye wo ke le sariyaŋo to. A banta. A banta, Ala soolata wo le la. Ite bota kaabee la, kaŋo maŋ kummayaa. Wala le moo ɲininkaa kaburoo kono i baa la, i buka i ɲininkaa i faa la. I ye a faamu? Kaatu, i buka i ɲininkaa i la sii la. I buka i ɲininkaa i la sii la. I ye a faamu? Ite kaŋ jumaa le faŋo moyi. I buka i ɲininkaa wo la. Yoo, woto wo bee mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko n si n hakili tu wo to baake. Woto, futuwo mu kuu ti meŋ ye a loŋ tooɲaa tooɲaa, isilaamoo ye suusundiroo ke a la le. Aduŋ niŋ i ye a je isilaamoo ye suusundiroo ke a la, Ala le ye ntolu daa, Ala le ye ntolu loŋ. A ye a loŋ ne muŋ ne mu n na maslaha ti, a ye a loŋ ne muŋ ne mu n na masiiboo ti. Woto ka bula wo siloolu nooma, inshallah taala, niŋ i ye musoo futuu diinoo kamma, inshallah, seexoo, diinoo mu kuu baa le ti. Niŋ i ye wo ke doroŋ, niŋ a tara ko diinoo be laariŋ ɲiŋ kuu doolu fanaŋ, wo mu kayira le ti. Misaali fee a be ɲiiɲaariŋ, bari diinoo fanaŋ be a bulu. Wo mu kayira le ti. Wala ɲiiɲaa si a tinna a ye farata i kaŋ. A musoo doo bi jee, niŋ a ɲiiɲaa jawota seexoo, wo fanaŋ problème doo ti de. Haa, doo bi jee niŋ i maŋ ke a faŋ ka a kalamuta le ko nte ɲiiɲaata le. Niŋ i maŋ ke ko hajja ko nte te sonto la. Hani ŋa ɲiŋ futuwo baŋ, saayiŋ saayiŋ kee doo be n taa la. Ɲiŋ ka musoo doolu soto. I la ɲiiɲaa ka a tinna i ka sora, i ka sarati keeɲolu kaŋ, i la ɲiiɲaa ka a tinna i buka mara noo. Keo buka i contrôle noo. Niŋ a tara ko diinoo be jee, bari diinoo be laariŋ naafuloo kaŋ, wala naafuloo be a dépenser ite kaŋ ne. Ala kamma. A si baraaji ke. Komi kiilaa sallallahu alaihi wasallam, a la Khadija. Khadija mu naafulotii baa ti. Baraaji bee, a la naafuloo bee, a ye a bee dii kiilaa la alayhi salatu wasalam. I ye kuma doo fo jaŋ, wo le niŋ musoo lafita keo la pour a ye a futuu. I ye a faamu? Wo ye hakiloo muna Khadija la kissa la, radiyallahu anha. Komi ka naa keo kaŋ directly, kene baa to ka a fo a ye lafita n futuu, wala ka leetaroo safee a ye directly, moolu ka a ke le. Bari nak, lanjuloo si naa jeloo saama de. Khadija be, kabiriŋ a to kiilaa la sallallahu alaihi wasallam, a maŋ naa a kaŋ direct ka a fo a ye. A loŋ Khadija maŋ ke musilime ti. Khadija, wo maŋ ke musilime ti. I ye a faamu? Bari a loŋ ko hadamayaa to, diinoo to, a to hakkilimayaa to, a maŋ ɲiiɲaa musoo ye naa kene baa to ka a fo keo ye futuu. Bari a ye moolu le use. A ye moolu le use. Fankanta. A loŋ Khadija a maŋ ke musilime ti de, wo tumoo. Sele ite bii, ite musilimoo le ti. Yoo, isilaamoo ye karaŋ meŋ na, isilaamoo diinoo mu fankandi le ti. Wo kamma la a be kummaa la baake, niŋ i lafita wo la. Alifaalu taamandi baŋ, moo taamandi baŋ, i ye a diyaamundi, wo si a taamandi, bari feŋo ye naa kene baa to, doo bi jee niŋ meŋ ka wo ke, niŋ meŋ ke ko, a fanaŋ si haaɲi kene baa to a ko n bula. Meŋ haaɲita wo la, ka a fo n futuu kene baa to, niŋ Ala ye maŋ taa beŋ. A be haaɲi la kene baa to a ye a fo ko n bula. Woto mu hakkili tu wo le ti ko ɲanta ŋa jee hakkili tu baake. Niŋ i ye musoo futuu a dambee kaŋ aniŋ diinoo, dambee te a tinna a ye farati. Dambee te a tinna a ye juutu ite la. I ye a faamu? Ɲiŋ bee mu kuu ti meŋ ko ŋa Niŋ diinoo faata a la. Niŋ diinoo faata a la. Wala diinoo le, a sa, wala faawunde soto. Niŋ ɲiŋ doolu bee be jee diinoo kaŋ, alhamdulillah. Bari niŋ diinoo te jee, kiliŋ kiliŋ be jee, diinoo te jee ɲiŋ koolaa, i be a je la ko masiibo dammaa le bi naa. Ala maa ye tanka wo la. A baraka baake, Sheikh Ali. Docteur, Sheikh Ali la bankewo jinkiraa ɲiŋ to, ko Ala la suusundiroo aniŋ sunnoo futuwo la bundaa to. Yoo, janniŋ n bi naa, n be feŋ lafaa la wo to, ka meŋ ka a yitandi kana futuwo fanaŋ, futuu ɲoomaalu teema, kanoo le mu aniŋ balafaa ɲoo ye. Komi a naata aayoo to ɲaameŋ, ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Yoo, so wo dinkiraa ka a bee kafu ɲoo ma doroŋ, Qur'aanoo la suusundiroo, aniŋ hadiisoo, sunna la suusundiroo, futuwo kaŋ, aniŋ futuu ɲoomaalu teema, muŋ ne ɲanta tara la. A baraka Sheikh Sharif, Sheikh Ali ye mennu naati aayoolu to, wolu mu daliiloolu ti, ka a yitandi ko Ala ye moolu suusundi futuwo la. Yoo, niŋ ko Ala ye moolu suusundi futuwo la, a na maŋ moo suusundi feeyaa la. Niŋ i ye a je n ka futuwo fo, pour feeyaa le ye loo. Feeyaa wo le mu masiiboo ti, wo le mu ŋayiboo ti, wo le mu tiɲaa ti. A masiiboolu niŋ a kooroolu siyaata. Meŋ si futa noo moolu ma a si tiɲaa. Silaŋ niŋ futuwo be laariŋ, muŋ ne be moolu bali la futuwo la, i be taa feeyaa la? Doolu ka naa meŋ bondi feeyaa kunna, wo le siyaata i ka meŋ bondi futuwo kunna. Ye a loŋ wo mu balafaa le ti. Yoo, Ala ko ŋa futuu, fankihu ma taba lakum. Ali musoolu futuu minnu daata ali ye. Ay ma halla lakum. Baawo musu doo bi jee, a si ke noo, moolu la daaɲaalu fatata. Moo ka se moo doo kanu noo, miŋ ye a loŋ a niŋ a mu faa kiliŋo ti. Yoo, bari Ala wo ko i ye le miŋ daata i ye. A ye miŋ fanaŋ daata i ye, a ye wo bee fo i ye Qur'aanoo kulubaa to. Minnu maŋ daa i ye, a ye wolu fanalu bee fo i ye Kiilaa la sunna seniŋo to aniŋ Qur'aanoo kulubaa to. Woto wo suusundiroo ɲiŋ, a fasaroo danta i ti ali futuu de, wo le mu ali kana feeyaa, ali futuu le. A fahaamu? A maŋ naa a fo i ye ko musu kiliŋ dammaa, a ko i ye masna, musu fula, wa thulatha, aniŋ musu saba, wa ruba, aniŋ musu naani. Foro musu naani futuwo daata i ye. Niŋ a tara i be i balundi noo la, i ye i kanu, i ye i kanu, i be i sindi noo la, i be i la hakoolu kanta la. A daata. Daata i ye futuu. Wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum. Ɲiŋ bee mu suusundiroolu ti ka bo Ala bulu, puru moolu ye futuu. Yoo, Sheikh Ali ye taaliqoo ke miŋ na, miŋ be dendiŋ dambee kuwolu la, aniŋ ɲiŋ fenke kuu jamaalu tenteŋ. Tooɲaa niŋ dambee baatiyo, niŋ diinoo laata a kaŋ tooɲaa ɲaama, a beteyaata. Wo te, ate le beteyaata fe a tanoo ti. Koditiyo wo ɲaama. I ye a fahaamu le? Baawo a ye coodiiroo ke minnu la jaŋ, moolu bodulaalu maŋ ke kiliŋ ti, Kiilaa ko annasu ma'adinu ka ma'adini dhahabi wal fidda. Moolu be ko le ko sanidinkoolu be ɲaamiŋ. Aniŋ moolu bodulaalu fatata, i boɲaalu fatata, moolu daaɲaalu fatata, i jikoolu fatata. Ala ye moolu daa ɲaamiŋ, ke ɲaamiŋ ɲaama, niŋ i niŋ i baluuta ɲoo wuloo kono, i jikoolu be ɲaamiŋ, i ka wo jikoo kiliŋolu ne je moolu bala. Yoo, woto wolu bee mu hakkili tuwolu ti futuu kuwo to. Tooɲaa ŋa futuu, bari m be futuu la ɲaadii le, sariyaŋo maŋ bula bula n na wo ɲaama de. A ye ɲaa le ke a la. Ibn Qayyim rahimahullah, biriŋ a be diyaamu la aayoo la, Ala ka a fo daamiŋ to tabaraka wa taala fi suratil An'am, illa umamun amthalukum ma farratna fil kitabi min shay. Biriŋ a ye beeyaŋolu fo, i be ɲaamiŋ. A ko beeyaŋ doolu be jee, wolu buka tuluŋ. Pura doo bi jee to, niŋ a kee faata, a te futuu la kotenke fo a ye faa. A te soŋ na kee doo ye kata a la. Te, wo be beeyaŋ kundaa le to. Hani jaahiliyaa tumoo, moolu bi jee maŋ lafi jeena kuu la. Wolu te jeena kuwo to fereŋ. Bari doolu bi jee kewolu le ka raŋ wolu ye. Aisha, na Aisha radiyallahu anha, kama fi sahih Muslim, biriŋ a ye futuu ɲaa fo Araaboolu la jaahiliyaa futuu, a ye kiliŋ fo jee, wo le mu ɲiŋ ti musoo ka duŋ buŋ kono. Kee 10 niŋ feŋ bee ka duwa a kaŋ. I bee saama, niŋ a ye konoo taa, a faŋo si naa moo kiliŋ tomboŋ wolu kono. Adamadenwo la. Adamadenwo la. Wo tumoo i te kuu bondi booriŋ ɲoo to. Aniŋ fanaŋ moo ka moo jiibee, ɲiŋ mu kee sikoŋ ne ti. Semboo warata, a ka a la musoo kii a kaŋ puru a niŋ a ye kafu, puru a se wo kewo turoo soto. Bee tarata jaahiliyaa keɲaa kono. Yoo, bari musilimeyaa naata le. A ye kuwolu bee programme. Musilimeyaa, wo le mu, hani i ka miŋ fo, ka a fo ko ntolu la jaŋ ne ndirti jaŋ, musilimeyaa le n futandi a to. Musilimeyaa wo le n futandi ɲiŋ to. Niŋ keebaalu ye dindiŋo moyi nendiroo la, moolu miŋ be kendeyaariŋ tana tee la, i si a faa, i si a muta ka a buutee, doolu faŋo daa, i ka wo le busa puru a kana nendiroo ke. Woto Sheikh Ali ye miŋ fo, futuu kuwo ɲiŋ mu hakkilituu baa le ti. Tooɲaa ntolu n te a fo la kaari ɲolu be tentindiŋ ne. Awo, tooɲaa, tooɲaa, kafu wo kafu, i kendeyaata ɲaa wo ɲaa, kuruŋo se bo noo jee le. Kuruŋ kundaa fanaŋ, i kuruyaata ɲaa wo ɲaa, kendoo se bo noo jee le. I ye a fahaamu le? Niŋ ko kaari ɲolu misaali fee suŋ kundaa le mu i ti, i se moo taa noo jee le, wo te ke la suŋ ti. Aduŋ a se moo doolu wuluu fanaŋ te ke la suŋ ti. Yoo, bari yoo, a ye nukta doo fanaŋ maa muhim. Wo le Sheikh Sharif le wo to cokombe. Wo le musoo ye naa ka a fo kewo ye ko n lafita i la. A maŋ ke kasi ti de. A maŋ ke kasi ti. Baawo Kiilaa alayhi salatu wassalam, a be siiriŋ ne musoo naata. Kama fi sahih. A ye a fantandi Kiilaa la. Niŋ i soolata musoo la, nte n felente, n be lafiriŋ futuwo la. Wo nte tana, wo tana ti jee. Yoo, bari komi i be a fo la jumaa le ye, moolu kono. Wo de, woto dinkiraa ɲiŋ soolata ka woto kisikisi. Fulanjaŋo, Sheikh Sharif ye daamiŋ to fanaŋ fo, mooyaa fankantoo kamma la ka taa niŋ moo doolu kooma la, wo le fanaŋ kamalta. Bari niŋ misaali fee, i laata Sheikh Ali la, i ye a loŋ, i ye a karaŋ ne foloo, janniŋ i be funti la a kaŋ. I ye a je ko ɲiŋ, hani niŋ n ko a ye n futuu, Niŋ a ye n futuu, aniŋ nte wasoo la ɲiŋ na ka a fo n ye ko ite le bulata n nooma. I ye wo loŋ moo to, i si wo fo noo. No, moolu miŋ ye a loŋ ko buuɲaa moolu, moo ti niŋ i ka a ko i ye n futuu Ala kaŋ. I ka taa i ka ŋayibe wo la siinaalu kono. Moo kendoo te wo ke la. Bari niŋ tuma miŋ ne ite ye a je le komiŋ i maŋ a loŋ, baawo doo bi jee i si a je ka kaaloo duŋ, walla a ka diyaamu karannaalu newna, walla faŋ moolu ka a ko nte karannaa, bari karannaa jikata a la. Moo kende jikata a la. Silaŋ niŋ i niŋ wo dunta ɲoo la, i si i la kuwo kuma. So Cheikh Sherif ka daameŋ to coodi, wo ka funti wo siifaa la. Biriŋ kiilaa ye musoo niŋo jiibee, sallallahu alayhi wa sallam, a maŋ lafi a la, sallallahu alayhi wa sallam. Bari a maŋ feŋ fo. Aniŋ n maŋ lafi i la, a maŋ wo fo a ye. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wo mu darsoo le ti. Wo mu darsoo, wo mu daaji kuu kamalliŋo ti. Sallallahu alayhi wa sallam. Bari a ye a jiibee, fa nazara fa sawwab. A ye a kuŋo jiibee. So, saayibi doo bi jee, wo ye a je ko, bee ye a faamu ko kiilaa, kuuɲaa ti jee. A ko a ye ko niŋ i ti maŋ lafi, nte lafita. Kewo ɲiŋ, musoo ɲiŋ be lafiŋ futuwo la. Bari a ye moo barakamaa le foloo tomboŋ. Biriŋ wo maŋ soto, ɲiŋ duŋ fanaŋ mu barakamaa le ti, a la saayiboo le mu wo ti. Ntolu la mooyaa to, niŋ moo naata i la alifaa kaŋ, a ko karamoo baa ye ko, karamoo, n lafita i ye n futuu, nte mu i la taaliboo ti. Niŋ ite maŋ feŋ fo, wo dulaa to, ntolu la aadoo to, nte maŋ ɲaŋ na a fo la a ye ko wo dulaa to. Wo bi naa ke la kaakuwo le ti. Bari kiilaa ɲolu la kuu jamaa bi jee, wolu simple ta le. Ntolu la kuwo doolu bi jee, taaqiidaatoolu be wolu to, because na ye a keɲaa la moo ti. Allahu akbar. N nene ka a fo le faŋ, bari n be futa la a ma. Komi ntolu na mooyaa kono jaŋ, niŋ moo doo ye musoo bula, doo ye a ɲini doroŋ, a buka diyaa ate ye. Silaŋ musoo ɲiŋ be tu la siriŋ a kana futuu. Ite ka kamfaa wo la muŋ ne la? A doo baa to niŋ diŋo be i niŋ wo musoo teema, wo ke la futuwo, wo mu ite sutura bundaa doo le ti. Niŋ a tara kufuwo le mu a ti. Wo maŋ ɲaŋ na ke la koleyaa kuu baa ti. Bari n be wo ɲaama le. Fo niŋ a meeta a si ke noo, faliwolu ye taa fali. Cheikh Sherif, komi Cheikh Ali la diyaamoolu, ɲiŋ miŋ bi jee, kummaayaata baake, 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 baake. Moo ye musoolu ke futuu Ala kamma. Baawo futuwo faŋo ɲiŋ mu diina kuu le ti. Maŋ ke aada kuu ti de. Wo le ye a tinna n bi naa aadoolu minnu be a kono, i niŋ sariyaŋo, baawo aada wo aada niŋ a beteyaata, sariyaŋo ye a beteyaa. Wafaqa sharia. I si a je a ye beteyaa. Niŋ aadoo miŋ niŋ sariyaŋo maŋ meŋ doo, i ka wo landi kara. Silaŋ wo buka ke aada kende ti. Ali sonta a la baŋ, a maŋ ke aada kende ti. Ali maŋ soŋ a la baŋ, a maŋ ke aada kende ti. Sharia le mu a ti. A bota naŋ santo la Ala yaa. Sootaari ti jee. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latif al-khabir. A fo de miŋ ye daaroo ke, wo le te londiŋ daafeŋo la. Ate le be kuu kotomaa bee londiŋ fanaŋ. Minnu kunta, miŋ bi naa ke la samaa, a be a bee londiŋ. Wo ye kuwolu laa ɲaamiŋ, wo ɲanta laa la wo keɲaa. Woto musilimoolu si futuu, futuwo mu diina bundaa sorondaŋo ti. Ŋa coodiroo ke. Komiŋ diinoo, moolu ye i baŋ a la. Antar ibn Shaddad al-Absi, miŋ ye a loŋ jaahiliyoo le mu a ti. Musoo miŋ ye a loŋ a ye a kanu le fanaŋ. Puru n si muqaarana ke. I ka a namana ɲaa faa musoo ɲiŋ na doo to. A buka a jiibee. Bari a be lafiriŋ a la, a be sukuwo la a la kuwo la. Bari a buka a jiibee. A ko, inni mru'un samhul khaliqati majidun, la abtaghi nafsa lajuja hawaha. Niyo miŋ jenketa, n buka bula a nooma, niyo diyaa nooma, muŋ daata wo to. A ko, wa aghaddu tarfi in badat li jarati, hatta tuwari jarati ma'waha. Niŋ a funtita n ka n kuŋo najimi. Fo a be duŋ na daameŋ, a ye duŋ wo to foloo n si naa n kuŋo. Jaahiloo ka wo jaahili. Jaahiliyoo le mu wo ti. Bari a maŋ lafi wo kuu siifaa la, a maŋ tara wo to. Labid ibn Rabi'at al-Amiri, a ye sukuwo doo le laa, a niŋ la lumoo doo, wo ko a ye ko i ka ɲiŋ kumoo fo. Donc, kumoo ɲiŋ, a jawuyaata, a fooɲaa to, aniŋ a ye miŋ fuda. Bari komi, niŋ i ye a moyi moo la, i si a muta ko fo a nene ye wo ke le. A ko a ye ko, wa rabbi hadhihi al-binya. A ye ŋa n kali ɲiŋ buŋo miŋ be looriŋ a maariyo Ala. Nte namana n jeenoo ke doo. Allahu. Woto diina kuwolu tenteŋ, wolu mu ɲaŋolu ne ti. Moolu borita a la le. Moo ɲanta kata le, i ye bori a la, i ye i la dimbaalu kuluu, i ye bori a la. Niŋ i ye a je kiilaa ko, wa farriqu baynahum fil madaji'. Ali dindiŋolu, kewolu niŋ musoolu bo laaraŋ. I kana i laa dulaa kiliŋ niŋ sanji 7 kamalta, ɲiŋ bee puru i kana ɲoo dulaa je. Seytaane si wista. Seytaane be tiɲaa kuwo doroŋ. Yoo, bari moolu maŋ naa soŋ. Bundaalu yele, meŋ mu tuluŋ bundaalu ti, a siyaata, Hani ntolu meŋ be siiriŋ jaŋ, ntolu moo sabo. Baawo ntolu la wuluu waatoo 60 something ka taa 70s kaŋ. Wo waatoolu niŋ bii teema, wolu minnu tarata keeriŋ sitifeŋolu la karoo la, aniŋ bii miŋ be keeriŋ sitifeŋolu, i maŋ kiliŋ ti. Sitifeŋo miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a je doroŋ a si i fitina. Tamaman. Aduŋ fanaŋ i ye i ɲaa la kalaŋ daa wo daa, i be fitinoo doo le je la miŋ be i fitina la. Allahu akbar. Wolu bee mu tarwij li zina. Donc, miŋ faŋo ka a ko ata wo ti Cheikh Ali, pour ŋa a fo musilimoolu ye. I ye a loŋ ŋa Antara fo, Labid ibn Rabi al-Amiri fo. Suloolu, wula kono suloolu. Wolu le faŋo maŋ lafi jeenoo. Wali? Anata fi hadith Amr ibn Maymun al-Awdi fi Sahih al-Bukhari. Allahu akbar. Sula doo ye sula doo jeena, suloolu kafuta ɲoo ye a kuru la buŋ faa faata. Allahu akbar. Saayiŋ niŋ moolu ye wo ke ŋa ɲaaraŋo ti. Fitiri koolaalu, i si doolu tara i be minindiŋ ɲoo la. Ite faŋo te a loŋ na i be muŋ ne minindiŋ ɲoo la. Doolu bi jee to, wolu te maŋ lafi ka i daa bula ɲoo daa kono. N nene ŋa ɲiŋ karaŋ nuŋ kitaaboo doo to. A meeta, Muhammad Kutub la kitaaboo loŋ ŋa a miira. A be diyaamu kaŋ Amerika la, komi niŋ ite moo fo la daa be bulariŋ ɲoo daa kono, niŋ ite meŋ ye wo jiibee baake, ite le problème. Allahu akbar. Kodi? Tuma meŋ i ka i jiibee jee, waay. Ko ite i maŋ kuu niŋ, ko ite maŋ kuu. I ka i jiibee muŋ ne la? Allahu akbar. Ite la haajoo la. Ite la haajoo la. Wo le munkaraatoo le ka inkar, wo le mu jarima. Wo le mu jarima. Kodi? A je. Saayiŋ niŋ sula kundaa ye i baa jeenoo to, fo a fo de musilimoolu te jeenoo bula la baŋ? Tooɲaa, tooɲaa. Yoo, aduŋ jeenoo asbaab jamaa le be a la, komi m be futuu kuwolu to, n si kumoo ɲiŋ murundi Cheikh Sharifa. Nuŋ teŋ asbaab jamaa le, a be wolu kono fanaŋ, moolu ka naa i ka a fo i be musoo futuu la. Musoo be lafiriŋ, ɲiŋ be lafiriŋ, wuluulaalu fanaŋ ka i baŋ far. A buka ke daliila kiliŋ kaŋ ti. Miŋ a futa la jee. Wo asbaaboolu siyaata. Wolu, pour m be jeenoo soroŋ na ɲaadii le. Ntolu ɲanta wo le miiroo dadaa la. Cheikh Ali, a ye taa musilima bankoo kaŋ fo dulaa ye soto, jeenediŋolu ka maabo daameŋ, ka i maakoyi daameŋ. Ko, yaani, fo a ye futa ɲiŋ to moo ka wuluu, moo wuludimba, niŋ a wuluuta moo ka haaɲi a diŋo maa la. Niŋ i ye a je i be i diŋo fayi la, i ye miŋ wuluu, i ye a konomaa. Wallahi al-azim. I ye a soto siloo miŋ na wo le maŋ seneyaa. Niŋ i ye a je i be a joloŋ na kamoo kono, i ye a soto siloo miŋ na wo le maŋ seneyaa. Noŋ teŋ niŋ moo ye diŋ wuluu, a jiibee a ka lafi a la ɲaameŋ. Niŋ moo wuluuta futuwo kono, a wuluuta miŋ ye wo ka seewoo. Miŋ ye a wuluu wo be seewooriŋ. Bari ɲiŋ duŋ jiibee a ka a fayi dinkoo kono. Kamoolu kono faŋ, ka moolu funtandi kamoo kono. Allahu akbar. Miŋ ye a saabu, ate faŋo ye a loŋ na a ye a soto siloo miŋ na. A maŋ beteyaa. Jeena kuwo moolu ye a kata ye wo bula, ali ŋa futuu, ŋa ɲoo susundi futuwo kaŋ. Wo le ɲanta Cheikh Sharif, ite tarata Arab jamanoolu kaŋ ne. I ka moo kiliŋ je le millionnaire, a ye moo 100 seyi, walla moo 1000 bee le futuu naafuloo ko i ye a bee ke, i ka a fo ɲaadii le, azawajul jama'i. Moo si fondinkee 100 safo m bee futundi. Aduŋ doo bi jee faŋ a si feŋ baa laa i kaŋ. Alla ye honeymoon, saharul asal. Honeymoon ɲiŋ kono. Safo ali si daamu ɲiŋ dollar 3000 la. Ali faŋ le feŋ ke wo la. Futuwo mu mashru'o le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Ntolu bee sotota wo le kono. Sila niŋ moo miŋ lafita ka wo kuwolu doyandi moolu ɲaa kono, girlfriend, boyfriend, wo, a be Ala jusuboo la min fawqi sab'i samawat. Jaa si duŋ, konkoo si duŋ. Nte na bankoo, n te a dookuu noo la, n te a manankoo, n si feŋ soto ɲaa wo ɲaa, barikantayaa si duŋ. Niŋ i ye wo fo doolu ye ka a fo ko bari saayiŋ tubaabu duu duŋ, fo tubaabu duu ye le kaafiriyaa kankulaa la. Wo le mu i la adresse ti. Bari ite ko ite mu musilimoolu ti. 95% muslim. Musilimi ye miŋ fo, atolu buka naa soŋ wo la. So, Ala be wolu tambindi la le, Ibn Taymiya ye a fo rahimahullah. Ala be tambindi la. Cheikh Sharif, ɲiŋ ne domandiŋ ti, wallahu a'lam. Tabarakallah, docteur. Yoo, ka doo fo wo ɲiŋ kono je, wo le mu futuwo buŋo kono, ɲiŋ dara la. Bawo, mando baate ka je na jaŋ, na jamaanoo kaŋ futuu buŋo kono, moolu ka i daa bula jee le, meŋ ne haali ti. Ka a tinna ko lanjooroo ka ke futuu buŋo kono, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ tara la jee, komi Ala Taala la daa la ko, mawaddata wa rahma meŋ ye a loŋ ko a ɲanta tara la jee. A ka lanjoo. Niŋ taamalaa la musoo meŋ siiriŋ jee, bari ko doo ka a fo ɲaa ko niŋ taamalaa niŋ a la musoo be ɲoo moyi. A be taama wula, a la musoo be jee, i be ɲoo moyi, i be diyaariŋ. A loŋ ko musoo niŋ a la family be keloo la. Wodi? Allahu akbar. Ka a je ko a niŋ duu be ɲoo moyi, a la naafuloo be ɲinee. Wala folo. Allahu akbar. Islam, itolu le sutata ɲoo la, futuu ɲoomaa la ka tambi moolu bee. Wallahi. Yoo, futuwo sitita i teema, i ka futa dame to moo niŋ moo te futa noo la. Wallahi. So, ka diŋo wuluu, moo niŋ moo te diŋ wuluu la, niŋ a maŋ ke i musu. Wallahi. I ye a wuluu kara ko tan do, maŋ ŋa i bo la. Wallahi. So, wo meŋ ye a taa, i ye a bondi Dimbaa doo le kono a naata i teeyaa. A moo bee bota wo to silaŋ. Ite ɲanta muŋ ne ke la wo ye? Problème buɲa ko la. Silaŋ niŋ ite wo tili wo la doroŋ, family tumandoo i si wuli i ye keloo wulindi a kaŋ. Wo ka ke le. Aduŋ, donc silaŋ, seekaalu be meŋ ne banke la wo point do. Haa, seexoo, bari ntolu ko musilimoolu le mu ti. Maadaama musilimoolu le mu ti, wo le ŋa feere ke ŋa taama Isilaamoo la landiroo la. Haqiqatan moolu, niŋ foloo foloo, niŋ i laata ko, Ala ye meŋ safee i ye, i be a soto la le. Moo te wo naasi la noo, moo te a soto la noo, moo te a taa la noo i bulu, abadan. Wo ŋa a miira ɲiŋ ɲoo keloolu wolu ɲanta bo la le. Bee ka problème fo, wo mu kuu baa le ti. Moo ye taama, a ye futuu jaŋ misaali fee. Bari hani a maŋ futuu faŋ. Doo bi jee baadiŋolu faŋ meŋ ko baadiŋolu niŋ i wuluuta wolu doolu faŋ a ka jari i ye a mooriyaa. Pour ka a kari haŋ. Pour ka a muta. A la sotoo bee. A la sotoo bee taa itolu ye. Family bee kono niŋ kari lafita feŋ na a taa a bulu, fo a ye tambi ite la. Niŋ a maŋ jaa ite buloo kono, a te ke la noo. Pour que moolu ka ɲoo dookuu, seexoo, fo le ma moolu, subhanallah. Keebaa ye ɲiŋ fo n ye, keebaa doo, alifaa le mu, a ye ɲiŋ fo n ye. A ko n ye ko moo be n na koridaa kono, ŋa a tu n na suwo kono. Nte bee wo bee, moo kende le kaatu a be n na suwo kono. A be n topatoo kaŋ. I ye a faamu? Niŋ a ye feŋ feŋ fo n ye, n ka tariyaa ka a hawuji ka a ke a ye. Ɲiŋ kamma ko ŋa a je ko, a fanaŋ be looriŋ ɲiŋ bundaa doo le to. Yaara wo yaara, a ye nte dookuu le. A ye n dookuu le, dookuu ɲaa le meŋ ye a loŋ ko, labaŋo, niŋ a ye meŋ fo n ye, niŋ nte maŋ wo ke, a buka kayiroo soto noo. La ilaha illallah. Fo n si wo topatoo a ye doroŋ. So niŋ a tara wo kala alhaala be wo ɲaama, ko be wo teŋ, misaali fee, kewo la moolu be kewo dookuu kaŋ misaali fee. Niŋ a tara musoo fanaŋ be kewo dookuu kaŋ duŋ, musoo baa be kewo dookuu kaŋ. Silaŋ, niŋ a loŋ kewo banta be, kodi? Aduŋ ɲiŋ ne mu ntolu la problème doo ti. La problème siyaata le. Bari ɲiŋ fanaŋ mu doo le ti. Ɲiŋ fanaŋ mu doo. Wo le ye a tinna seexoo, hani n na dookuu bundaalu to. Dookuu bundaalu to. Moolu ka ɲoo korite. I ye a faamu? Koridaalu kono, moolu ka ɲoo korite. Karammoxolu to, moolu ka ɲoo korite. Aniŋ alhaala jamaa taamadulaalu to, moolu ka ɲoo korite. Silaŋ bi taa ɲaato ɲaadii le? Bi taa ɲaato ɲaadii le? Woto, niŋ a tara ite ye a je ko i baadiŋ kaari ye musu kaari futuu, niŋ wolu be diyaariŋ, wo ɲanta kontaani na le ko. Kaatu niŋ i maŋ diyaa, problème le wo ti. Wallahi. Bari niŋ a tara i be diyaariŋ le ko i be taa ke ɲaama, wo ɲanta kontaani, ka a je ko Ala tentoo le ka taa keto wo le kamma. Qur'aanoo ye mawaddatan wa rahma. Wa rahma. Sere wo sere ite ko kana ke. Wo ɲaa tooɲaa kuu le meŋ ko, bari ŋa a miira, a be diinoo la lanfoo, walla diinoo la naasoo la alhaaloo to, wo le saabu. Donc, wonte niŋ a tara ko i be a ɲaama, tooɲaa, tooɲaa. I ka a fo doo bi jee, hani musoolu wuluu, kewolu wuluu baalu faŋ doo bi jee, i ka i la musoolu kiiliyaa. Ba. I ye a loŋ wo ka wo ke. Ite dinkewo, walla musoo, i ka wo kiiliyaa. Doo faŋ ka lafi, i dinkewo ye feŋ feŋ ke a la musoo, i ka lafi a ke fanaŋ. A ke ite fanaŋ. Aduŋ saayiŋ hani ite keebaa la silaŋ. Musu keebaa niŋ maaɲoo te kaaɲaŋ. Kodi? Ite meeta jee le. Wo mawduu doo le. Wo mawduu doo le. Bari komi doo lafaa jee. Wo le mu ɲiŋ ti ko ma Cheikh Sharif ka meŋ fo. أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. Yaani zawj faŋo koto Araaboolu la kaŋo to. Yaani, niŋ i ye a jiibee, ɲaamiɲooyaa bi jee. I ye a faamu le. Fulandiɲooyaa bi jee le. Yaani, komi wolu le mu taaɲoolu ti. Saayiŋ, wolu ɲanta ɲoo kanu la le. Pour i la buŋ kono ye tenkuŋ. Pour i be miŋ funtandi la, a si ke nabatan hasana. Faliŋ feŋ bete ti. Yoo, silaŋ niŋ wolu la ɲoo kanoo kuyaata ite, wo mu koleyaa kuwo doo le ti. Ala ko a lafita wolu la jee. Mawaddatan wa rahma. Silaŋ niŋ ite maŋ lafi mawadda ye soto jee. Niŋ mawadda maŋ soto, wo miŋ mu aslu ti, rahma te soto la. Kanoo maŋ soto. Kanoo, niŋ kanoo maŋ soto, balafaa te soto la. I ye a faamu? Woto wo saabu la, futuwo faŋo jaatoo a be wo le kaŋ. Balafaa lem aniŋ rahma. Kanoo lem aniŋ rahma. I ye musoo ɲiŋ kanu. Musoo fanaŋ ye kewo kanu. Kanoo ɲiŋ miŋ ka diyaamu a la, ɲiŋ mu bundaa jaŋ baa le ti. Because kanoo ɲanta ke la le Ala kamma aniŋ futuwo kamma. A kana ke ko feŋ ne be a bulu. Feŋo dammaa niŋ wo naata doroŋ, i ye a loŋ taribatiya daa kaŋ tambita wo le. Yaani, ite ye feŋ wo feŋ, i ye a loo feŋ wo feŋ kaŋ, niŋ a maŋ ke diina kuwo ti, wo se bo noo jee le. Wo saabu la musilimoolu si a kata niŋ i be futuu la, futuu feŋo kaŋ. Niŋ i ye a je ɲiŋ keloolu bee ka naa, doo bi jee, M be alifaalu taa fo la, komi i ka musoolu kiiliyaa. Musoo fanaŋ ka lafi musu keebaa diŋo ne buusi la a la. A ka mooriyaa bee ke. Puru ɲiŋ diŋo kana nafaa. Niŋ i ye a miira nte ŋa ɲiŋ wuluu, ŋa a konomaa, ŋa a bambana, ŋa ɲiŋ maa loŋ. Hani waati kuntindiŋ ko le ɲiŋ ka be ɲiŋ taa la nte bulu. Wo fanaŋ wuluu koo doo le. Wo fanaŋ mu koleyaa koo doo le. Musoolu fanalu ka wo ke le. I ka a kata fanaŋ. Doo bi jee fanaŋ i ka naa suwo kono, musu keebaa ɲiŋ, i buka a kalamuta, i buka a buuɲaa, i buka a respect. Doo bi jee hani domoroo, niŋ ite maŋ ke hakkilimaa ti, i buka i la musu keebaa la baluwolu kosonsoŋ. A be tara la detoo kono, i ti taa niŋ kuu bee ndiyaata la jaŋ niŋ Cheikh Sharif, ndiyaata kote la jaŋ. A bee tu diinantayaa. Ala diinantayaa. I namaŋ na i dookuu. Hani bii niŋ i be ɲoo kanuriŋ miŋ siyaata sanji 15. I be kuu ɲontaŋo ke kaŋ. Muŋ na wo Ala kiiloo, ite wo Ala muta la baŋ? A ye a daŋ, a be daŋ na. Aduŋ kuu bee be Ala le bulu, kullu shay'in indahu bi miqdar. Aduŋ niŋ a ye a ke ɲaamiŋ wo le, kuu bee be keriŋ. Bee be keriŋ. Diinoo wo le be maakoyi la. I si a je moo wo moo si moo wo moo hakoo dii a la. Niŋ ŋa diinoo muta, niŋ kuu naata, janniŋ ite be taama la a faŋo kili la, moolu kili suwo kono jaŋ. A maŋ ali musoo ɲini taama la a maŋ tara jaŋ. Moolu kili ali ti, kuu jamaa loŋ, diyaamoo ye kuu jaŋ labaŋ. Ala subhanahu wa ta'ala, bari futuwo ye dadaa, a ye diyaamoolu le foloo tambi. Fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji' wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila. Biriŋ a ko, fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Ala ko in yurida islahan yuwaffiqillahu baynahuma. I ye ɲiŋ fo ko Omar nana i ye doo le kii puru ka taa musoo fenke dadaa la, musoo le problème soto. A ko i ye baa, a taata jee a ko a maŋ beŋ, Omar dunta buŋo kono, a naata a busa. Biriŋ a ye a busa, a ko a ye muru. Ala ko in yurida islahan, a ko ma aradta islah. A busa, a ko a ye muru jee. Biriŋ a muruta, a naata kuwolu tambita. Allahu akbar. Moo doolu faŋo bi jee, ite ka wolu miŋ faŋo kii dadaaroo la, wolu faŋo be lafiriŋ kuu ɲiŋ na tiɲaa la. Saayiŋ a be dadaa la, i ye moo kii musu ɲinoo la, aduŋ miŋ ye a naata taata jee, ate ka i faŋo ne fo jee. Allahu akbar. Fo futuu siti luŋo, alladhi stafa ma misla hadha al-insan. I ye a loŋ wo koleyaata. Kuwo bee to le fanaŋ. Fo moolu si a loŋ ko i be muru la Ala le kaŋ. I ka miŋ wo miŋ tiɲaa. La futuwolu baŋ, kana fitinoo dundi moolu teema, kana telefonoo ke i ye moo la musoo tiɲaa, miŋ te a soŋ ti. Diyaamu la wo le janta baŋ. So wo le ye a tinna Cheikh Sharif ka daamiŋ ko mawaddatan wa rahma, bantanbili baa le be naa teema. Niŋ moo miŋ maŋ hakili. So ko doo bi jee i baadiŋolu faŋo fo. Abaraka docteur, i ye coondiroo ke jaŋ waatoo la baŋo la. Bunda. A siyaata le ko. 50 something. Alhamdulillah. Mais 40, 50 ni.